Jadi memang pada anak-anak terutama itu batuk pilek itu menjadi salah satu penyakit yang banyak diderita gitu ya, karena berbagai hal gitu. Dan penyebab paling banyak dari batuk pilek pada anak itu yang pertama adalah virus gitu. Yang kedua adalah bakteria. Yang penyakit batuk pilek karena virus itu sebenarnya dia self-limited, dia sembuh sendiri, jadi tidak perlu khawatir, sebenarnya tidak perlu obat khusus, dia akan sembuh sendiri. Nah, yang bakterial ini jumlahnya sedikit sebenarnya, batuk pilek yang disebabkan oleh bakteri, tapi harus dilakukan penanganan yang tepat. Yang harus dilakukan pada saat anak mengalami batuk pilek adalah drink plenty of water, minum banyak ya, untuk mengurangi resiko dehidrasi, apalagi apabila anak-anak demam gitu ya. Kemudian cukupi kebutuhan nutrisi, karena pada saat anak sakit dia butuh energi ekstra untuk penyembuhan dan pemulihan. Kemudian banyak makan makanan yang tinggi vitamin C dan zinc. Terus kemudian menjaga kelembapan udara, artinya yang biasa menggunakan AC dimatikan atau dikurangi suhunya, bisa ditambahkan humidifier. Kemudian atasi demamnya, kalau anak demam, apalagi demam tinggi, harus diatasi, bisa kompres, kemudian anti demam, antipiretik. Kemudian pada bayi usia mulai 0 sampai 6 atau sampai 12 bulan itu ada yang mempercayai bayi-bayi kecil itu obligate nasal breather, jadi dia nggak bisa bernafas melalui mulut, jadi dia obligate menggunakan hidung sebagai saluran nafasnya gitu. Jadi pada bayi kecil yang pilek, dia harus dibersihkan saluran nafasnya dari sumbatan atau ingus, karena dia akan sangat kepayahan ketika hidungnya buntu gitu. Sudah banyak ya di pasaran seperti bub siring atau suction hidung buat anak pilek gitu, di toko-toko bayi saya kira sudah ada, dan pilih yang paling lembut dan paling risikonya paling rendah untuk mengiritasi hidung bayi. Sebenarnya batuk pilek pada anak paling banyak virus dan biasanya ringan dan para orang tua tidak perlu panik gitu. Hanya saja kita stay cool tapi tetap harus tajam ya, harus tajam dalam hal bisa mengidentifikasi tanda-tanda bahaya pada anak yang sedang batuk pilek. Yang pertama demam. Pada bayi kecil demam itu bisa menjadi hal yang sangat signifikan, bisa menyebabkan dehidrasi, atau kadang pada anak-anak yang punya resiko kejang demam bisa memicu kejang demam, maka demamnya harus diatasi. Kemudian yang berikutnya adalah distress nafas. Distress nafas itu misalnya tadi karena bayi-bayi yang kecil itu obligate nasal breather, jadi sumbatan di hidung saja bisa menyebabkan dia sangat kepayahan. Tanda-tanda lainnya harus diwaspadai itu seperti sesak nafas tersengal-sengal, kemudian retraksi dada. Jadi retraksi dada itu dinding dadanya tertarik karena penggunaan otot-otot bantu nafas yang pada biasanya tidak digunakan otot itu. Jadi pada saat sesak nafas dia menggunakan otot bantu nafas, istilahnya retraksi dada. Kemudian nafas cuping hidung itu tanda bahwa anak kesulitan nafas, tersengal-sengal gitu ya. Kemudian suara mengorok. Pada anak-anak yang tidak sedang dalam tidur dan biasanya tidak mengorok, kok ada suara mengorok, itu berarti ada tanda-tanda sumbatan jalan nafas yang parsial. Jadi harus kemudian diidentifikasi apakah itu potensi bahaya atau tidak. Kemudian hoarseness atau suara serak gitu. Suara serak itu tanda bahwa ada pembengkakan di saluran nafasnya. Nah, itu harus diidentifikasi apakah itu potensial menyebabkan kegawatan atau tidak, karena ketika dibiarkan bengkaknya semakin berkembang dia bisa menutup jalan nafas gitu. Nah, ketika ayah bunda mengidentifikasi adanya tanda kegawatan pada anak anda yang sedang batuk pilek, maka segera cari bantuan, tapi tetap jangan panik, segera bawa ke dokter untuk kemudian mendapatkan penanganan yang segera. Oke,
Oke, pencegahan batuk pilek justru yang bagian yang paling penting. Jadi daripada mengobati lebih baik mencegah. Yang bisa dilakukan adalah yang pertama adalah membudayakan cuci tangan baik di rumah dan lingkungan anak. Cuci tangan tentu saja cuci tangan yang benar ya, sesuai dengan WHO, menggunakan sabun, terus menggunakan 6 langkah gitu. Kemudian jaga kebersihan lingkungan. Yang terakhir adalah yang bisa dilakukan untuk mencegah frekuensi batuk pilek pada anak itu adalah imunisasi wajib maupun tambahan. Anak-anak terbiasa apalagi anak-anak yang sekolah sering sekali tertular batuk pilek dari teman-temannya. Nah, caranya untuk mencegah adalah ajarkan dulu pada anak-anak kita untuk bagaimana caranya etika yang baik saat batuk dan bersin, yaitu pada saat batuk harus menutup mulut, pada saat bersin harus menutup mulut, dan cuci tangan setelah batuk dan bersin sehingga sakitnya tidak menyebar ke teman-temannya. Harapannya budaya itu juga menyebar ke lingkungan sekitarnya juga.